Horas marihita saluhutna. Persejaran manugot hari Sabat 7 Januari 2020. Halak na marhapo 1 Jehoba. Di hatabatakon parhubas ni dalihan na tuluat fensian buku Ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Poda 10 ayat 20. Manangisa na marati-hatihon hata ni debata jupangan na dinggan jala halak na marhapo 1 Jehoba marulitua. Molohita olo ubigi jadi-jadian ni Tuhan naikon mengajar hotu hita persejaran narga taringo tuha porseaon dohot pangaradution. Siya nakabinatang na manggulmit siyan jamat tu jaman siyan mangalaosi naung tinutuhon ni debata saha tu atum naung mekmet akan na tinopay mangihuton lomo ni Raja Panopay. Jehoba perduli jala mangaramoti nasa na tinopana. Iba naman nukuli nasa hasiyangan naso hawlatan. Huhut maparati-atehon hapurluan ni pidong apori na sikolat na mekmet na marid di sa sadarian naso holsoan. Hati-hajol mamangulagugo ganupari, hatihan nasida martangiang, hatihan nasida pia di podo mandiborngin niari, jala hatihan nasida dungo di manugot niari, hati-hajol ma namorai marpesta di jabuna, manang ditiki halak na pugus papungon akay anakon na nang pehola sauti si panganon di atas meja. Saluhut nai labok di parati-atihon amat tapar di surgo. Dangadong ilu na manetek naso di parati-atihon ibana. Dangadong ekel na lupus naso pamotoan na. Molohita go porseya di si sudehol seniroha naso perlu gabi mago sa tokis sajo. Ngolutta dang digohi padilian songon sinuaingon. Ala na sudi persoriota nabalga nang namekmet naiko di pasah tu tangan ni debata. Naso olo lilu ala ni gudang ni persorion manang gebetalu ala borat ni persoalan. Ala ni hita dukosay gabi bui maday damesonang imahasiholan ni torop jolma. Langkah kepada Kristus halaman 146, 147. Songonima sahat ni persejarah dihita menugot ni hari Sabaton. Saay di pasu-pasu Tuhan mahita saluhut na sadarion. Horas.